Shalom ras mejuah-juah. Turang ras senina selaku serayan Tuhan, ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Tek kami maka kita kerina enggo ertedeh ate guna ras temanta kerina si sada kiniteken erbahan kebaktin i gerejanta. Erkiteken enda me pe-12 mingguken kita enggo ibadah i rumahta masing-masing. Anem bage gia tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab banci denga ka kita kebaktin i rumahta masing-masing, mari dage sipesikap ukurta guna ngikuti kebaktin minggu enda. Salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 223. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam e me terang si mereken kemulian man bangsana Israel. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 201. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 196. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Paksa teneng. Mari tole siakuken dosanta arah rende kita Kitab Ende-endenta nomor 99. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Arah Kitab Ende-endenta nomor 362. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Injil Johanes 1, ibenaken ayat 29 seh 34. Anak Biri-biri Dibata. Pepagina idah Yohanes ras Yesus ndahi ia. E maka nina Yohanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asang aku, tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia. Tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahenndu pagi Kesah Si Badia nusur, janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari, bagi nderapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Tetap ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan Dibata, Bapa kami si tetap nampati kegeluhen kami arah AnakNdu Yesus Kristus. I bas Kam mereken waktu man kami kerina, banci kami ras-ras muji gelarNdu, arah kami megiken kataNdu i bas kebaktin kami i bas wari enda. Kam dage Tuhan, si nampati kami kerina. Kuasa Kesah Si BadiaNdu si pelume pusuh peraten kami, gelah kataNdu si kentisik nari begiken kami banci siat i bas pusuh kami. Bage pe kemahenNdu Tuhan si dem i bas keterbatasen, kuasai dingen pasu-pasu, gelah ngasup kemahenNdu e nehken kataNdu sentudu ras peratenNdu saja. Endesken kami pemberitaan firman enda ku bas keleng ateNdu i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sibuka Kitab Pustaka Si Badianta, si jadi bahan khotbahta minggu enda, i bas Kejadin 1 ayat 26 seh ayat 34. Kuogeken alu manjar-anjar Kejadin 1 ayat 26 seh 34, bagenda isuratken i bas Pustaka Si Badia. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertualah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia si i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage, itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Seh i jenda kata Dibata, Salom, salam sehat man banta kerina anak-anak Tuhan. I bas situasi COVID-19 enda pe, mari, lalaplah kita ngataken bujur, banci denga kita erkebaktin, terlebih-lebih i bas megiken kata Dibata. Rikutken kalender gerejanta, minggu enda igelari Minggu Trinitatis, Dibata si Telu Sada. Minggu Trinitatis enda, e me kenca dung kerina perayan-perayan gerejawi. Janah menaken minggu si reh, lit kari 23 kali minggu-minggu kenca Trinitatis. Janah i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, sidungi kari pendungi tahun gereja i bas tanggal 22 November, sekaligus je penutupen Pekan Keluarga GBKP. Bapa nande turang ras senina, kalender gereja ibenaken i bas pendungi tahun gereja, bengket kita kari ku minggu-minggu Advent lit empat kali, Natal, kenca bage siterusken kari ku minggu-minggu Pasion, Jumat si Mbelin, Paskah, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, ras si perbudina perayan-perayan gerejawi e me Pentakosta, ntah pe nusurna Kesah Si Badia, si enggo silakoken gerejanta i bas minggu si lewat. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, Minggu Trinitatis, ibuat i bas Kejadin. Janah kitab Kejadin enda situhuna banci ibagi dua. Si pemena e me kata Dibata i bas Kejadin 1 ayat 1 seh 11 ayat 25, e me kata Dibata kerna bena-bena si nasa lit ras sejarah uga nepa manusia i bas Dibata nari. E maka bagin si peduaken kitab Kejadin e me uga sejarah bangsa pilihen Tuhan, ntah pe bangsa Israel. Enda banci kari sidah i bas Kejadin 11 ayat 26 seh kari 50 ayat 26. E maka, Kejadin 1 ayat 26 seh 31, si jadi bahan khotbahta wari si sendah, e me situhuna nuriken kerna uga Dibata ndube nepa doni enda i bas wari si penemken. E me penciptaan, nepa manusia, baik dilaki bage pe diberu, ras la hanya nepa, tapi pe Tuhan nehken uga tanggung jawabna manusia si tepan e. Dibata nepa doni, e me i bas si la lit nari ku si lit, dari tidak ada menjadi ada, creation ex nihilo. E maka situhuna adi sisadari, kai pe si bahan manusia ntah pe ninta genduari e ciptaan manusia. Misalna robot, bibit-bibit unggul, makanan-makanan yang enak, obat-obat mujarab, kerina e Dibata nge si ngelitkenca. Dibata si nepasa, janah kita manusia si merbahan si e hanya makeken si enggo lit. E maka situhuna termasuk nge virus corona enda. Si lenga bo sieteh kai penyebabna. Apakah ini karena bakteri, perkembangan virus ras debanna, atau mungkin saja enda ulih perbahanen manusia, tapi tek kita, enda kerina enggo lit iciptaken Dibata, hanya saja sue ras khotbah, tema khotbahta wari si sendah, uga kita banci tetap tinepa Dibata e tuhu-tuhu mehuli, kinatana paksa enda lanai mehuli erkite-kiteken litna virus enda. Mari dage siperdiateken bahan khotbahta sendah. I bas ayat 26 seh ayat 27, nina Dibata, "Marilah sijadiken manusia si sentudu ras tempasta." Kai ertina manusia e ibereken Dibata kula, ukur ras tendi. Janah e la lit i bas tinepa si deban. E maka beda kal pe situhuna cara Dibata Nepa manusia ras nepa si deban. Nepa gelap terang, rubia-rubia, sinuan-sinuan, perik-perik. Sebab adi guna si e nina Dibata, jadilah bage, bage jadi. Tapi di manusia ndai la bage, tapi sibahan si tepa ia sue ras tempasta. I bas perbedan e me bapa nande turang ras senina, manusia diciptakan itepa seri ras tempas Dibata, ertina lit dua hal je harus sipahami, e me lit biak Dibata i bas diri manusia e. Janah si peduaken, lit je biak Dibata e, tempas Dibata e, selain lit biak Dibata, lit hubungen si khusus antara manusia ras Dibata. Tapi labo ertina Dibata e seri ras manusia. Dibata tetap nge si nepa pencipta, janah kita me ciptaanNa. E maka la banci lang situhuna, adi sadarlah kita bapa nande turang ras senina. Adi Dibata e nepa kita la banci lang, kegeluhenta setiap saat harus bergantung ku Dibata si nepa kita. Ibere Dibata man manusia i bas ayat 27, 26, 27 ndai. Ibereken Dibata hak guna menguasai tinepa si deban. Ertina menguasai labo maka kita banci rate-ate makeken tinepa e, tapi justru kita ertanggung jawab. Uga kita banci mengelola ras menjagai, janah kerina e, e me guna kemulian Tuhan Dibata. Manusia ertugas njagai, pekena-kena, gelah tinepana e tetap mehuli. Mungkin adi kata populer si genduari, e me menjaga dan melestarikan lingkungan hidup dan menjaga ekosistem yang baik. E me situhuna kita itepa Dibata guna tetap banci mpermuliaken Dibata. I bas ayat 28 si jelas ikataken i je, kai si enggo itepa Dibata, kerina ipasu-pasuna. Man manusia jelas ipasu-pasuna kal. Nina, "Ertuah jadi nteremlah kam. Demi dingen taluken doni enda." Sidah kekelengen Dibata man manusia, iberekenNa tanggung jawab guna naluken doni enda, gelah sura-sura Dibata tersehi. E me kap tinepana e si mehuli erguna man doni enda. La hanya man manusia ibereken Dibata pasu-pasu ras kekelengenNa. Tapi pe i bas ayat 29, "Kubereken panganndu arah sinuan-sinuan, arah batang kayu si turah." Enda me situhuna Dibata la lepas tanggung jawab i bas Ia enggo nepa manusia. Persoalenna, bapa nande turang ras senina, sadar nge kita? Mungkin selama enda la kita terpikir, engkai maka Dibata nepa manusia i bas wari si penemken? Erkite-kiteken Dibata mencipta segala sesuatu e alu sempurna. E maka ope denga manusia bas wari penemken e ciptakenNa manusia, ibanNa lebe, itepaNa lebe ingan ras kerina keperlun manusia. Sidah i bas menaken wari pemena seh wari si pelimaken. ItepaNa langit, terang ras gelap, rubia-rubia, lau ras si debanna. Si kin e kerina kari jadi kebutuhen manusia. Begitu sempurna Allah menciptakan kita, menciptakan dunia enda. Bage pe i bas ayat 30, la hanya manusia icukupi Tuhan. IberekenNa pe man rubia-rubia, man perik-perik. E me bulung-bulung si meratah. Uga Dibata ncidahken tanggung jawabNa nandangi kai si tepaNa. Persoalannya genduari, apakah manusia, perik-perik, rubia-rubia, ras tumbuh-tumbuhan masih merasa nikmat? Enda me situhuna jadi persoalenta i bas minggu enda si man renungenken. Bapa nande turang ras senina, uga Dibata ertanggung jawab memenuhi kebutuhen manusia ras rubia-rubia. Enda pe banci jadi usihen man banta. Uga ka kita banci ertanggung jawab i bas kegeluhenta. Ntah kita selaku bapa, nande, anak, selaku anggota ngawan gereja, selaku serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ. Mari, kai pe fungsi ras tugasta, silakoken e tugas ras fungsinta sue ras kai si enggo ibereken Dibata. Gelah alu bage tentuna, adi sisadarilah maka kita jadi bapa, kita jadi nande, kita jadi anak, kita jadi manajer, kita jadi pegawai negeri, kita jadi perjuma-juma, kita serayan Tuhan, enda kerina pemere Tuhan. E maka la banci lang enggo paksana genduari sisehken tanggung jawabta. Ayat si perpudina ayat 31. Kenca dung dahinna wari si penemken e, itatap Dibata mulihi. Tuhu mehuli ciptaan e. IperdiatekenNa ntah maun lit si kurang ntah si man pekenan. Siidah uga Dibata erdahin alu sempurna. La merus, kerja tuntas, kerja cerdas. Enda pe tentuna menginspirasi kita min. Banci siusih, maka kai pe sidahiken i bas doni enda, kai pe silakoken, perlu evaluasi, perlu sinin uga ulihna. Maba kiniulin nge kai si idahiken kita? Maba kecedan nge kai si bahan e man doni enda? Man lingkungen, man manusia si deban? Sura-sura Tuhan, kita manusia banci ngelakoken kerina pendahinta jadi maba kiniulin. Apapun yang kita kerjakan, hendaknya itu baik di hadapan Allah. Sebab sura-sura Dibata tentuna nciptaken nepa doni enda, terlebih nepa manusia sue ras temanta wari enda, e me tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Ciptaan Allah itu baik adanya. E maka bapa nande turang ras senina siidah arah perdalinen bangsa Israel, perdalinen manusia. I bas Dibata enggo nepa manusia e, akhirna manusia ndabuh ku bas dosa. Erkite-kiteken lit je kerangapen, lupa nandangi kai si suruh Dibata, mengelakkan tanggung jawab, seh ku bas dosa. Akibatna kai? Tinepa Dibata enggo ceda. Si ndai lit hubungen khusus antara manusia ras Dibata, enggo peltep hubungen si istimewa e. E maka Dibata tetap ersura-sura. Uga carana Ia banci ngulihken hubungen kinirsadan antara manusia ras Dibata erkiteken dosa. Enggo icubaken ndube bas bangsa Israel. Silahkan erbahan persembahan-persembahan, persembahan tutungen ras si debanna. E pe la ilakoken bangsa Israel alu tutus. Iban Dibata alu nehken pedah 10. E pe la ngasup manusia ndalankenca. Tapi Dibata la pernah ngadi guna ngkelengi tinepana. E maka keleng ate Dibata kempak manusia e la erleka. Seh maka iutus Dibata Tuhan Yesus ku doni enda guna nebusi dosa manusia. Bapa nande turang ras senina, kai nde siogeken diakenta arah pengogen si ibuat i bas Johanes ndai? Siidah i je kai nina Johanes? Si pemena nina Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa manusia. E me Yesus Kristus. 2 bulan si lewat enggo siperingeti Jumat si Mbelin. Yesus disalibkan i Bukit Golgota. E kerina kai? Guna pehuli tinepana. Yesus nggit disalibken guna naluken dosa manusia, gelah mulihi ciptaanna ndube banci e mehuli jadina erkite-kiteken kecedan-kecedan si lit. Nina pe si peduaken, pengakun Johanes, "Aku pe situhuna labo kutandai ise Yesus e." E maka, Erkite-kiteken penuduhken kuasa Kesah Si Badia. Nusur ndarapati ku datas Tuhan Yesus. E maka lit pemahamen, oh, enda kepe Anak Dibata, biri-biri Dibata. Kai banci sinin i bas tulisen enda, bapa nande turang ras senina? Guna memahami Yesus Kristus e, labo banci siandalken pengalaman, pemeteh, arah nalar logikanta. Supaya kita bisa mengenal, gelah sitandai Yesus Kristus e, gelah ngasup kita ndalanken pedahna. Tuhu-tuhu sipindo kuasa Roh Kudus, Kesah Si Badia, si nampati ras petandakenca lebih tiap hari man kegeluhenta. Si peteluken ikataken Johanes, "Kukataken pe man bandu, Ia kap Anak Dibata." Bage me ka pe dahinta si tuhuna, si petandaken Yesus Kristus, si banci ndameken tinepana, gelah banci doni enda mehuli. Bagi amanat agung i bas Matius ikataken, kita pe banci tugasta dan tanggung jawabta guna peseh pembarken kerna Yesus Kristus, Juru Selamat pendame doni enda. Enda me dage mari ras-ras kita, gelah lebih sitandai Ia kap Anak Dibata e. Mungkin i bas pekan doanta, ogen pekan doanta, i bas wari si peteluken pe je ikataken, "Marilah sitandai Dibata e alu payo." Gelah tetap sigejapken keleng ate Dibata e. Janah harus siantusi uga buena erta-erta surga si enggo isikapken Dibata man, lit je kata-katana, man pengikut Kristus si setia. Jadi kemalemen ate, erta surga labo erta emas, tapi kemalemen ate, sukacita, keselamatan itu adalah milik kita bagi orang-orang yang setia mengikut Kristus. Bapa nande turang ras senina, mari dage ras-ras kita mulihken ras Dibata. Uga kita banci nggeluh erdame ras Tuhan Yesus. Alu sipekena dirinta. Sisadari, introspeksi, ise kin kita enda, kai kin enggo silakoken guna pehuli doni enda. Sipekena-kena lingkungen sekelewetta. Rumahta, inganta erdahin, jumanta. Bage pe harus sipekena-kena uga hubungenta sapih-sapih kita manusia. Ras anak jabunta, ras anakta, ras serayan Tuhanta, ras anggota perpulungenta, ras atasenta i kantor, ras bawahenta, ras temanta sejawat, bagi guru, man kepala sekolahndu, man temanndu guru, man siswandu. Mari, sipekena hubungenta enda. Enggo ceda enda melala. Si erbahanca kita lanai ndatken erta surga si enggo isediaken Tuhan e. Sukacita, kemalemen ate, nggeluh alu bijaksana, nggeluh alu bersyukur, banci jadi enggo ndauh i bas kita kerina. Alu bage bapa nande turang ras senina, adi nggit kita pekena-kena dirinta, pekena-kena lingkungenta, pekena-kena hubungenta ras manusia si deban. E banci jadi adi hubungenta ras Yesus Kristus e harus selket. Bagaimana mungkin kita bisa mencintai orang lain kalau kepada Sang Pencipta, man si nepa kita Dibata pe la lit hubungenta si selket? Mari dage siban dirinta banci erguna man lingkungenta. Gelah alu bage lingkungenta pe banci mendukung, guna banci kita ncidahken kita enda pengikut Kristus si setia. Kehadirenta i bas lingkungenta, i bas perpulungenta, i bas ingan pendahinta, teridah dingen tergejap. Terlihat dan terasa bagi orang lain, dan itulah ciri Kristus, Ia enggo nepa kita i bas berngi si peenemken. Bapa nande turang ras senina, lit piga-piga hal, dua hal ate kami ijembaken kami guna ndungi bahan khotbahta. Si pemena e me, Marilah sipahami alu payo. Kai kin situhuna tujun Dibata nepa doni enda? Nepa aku ras kam. E me situhuna guna kemulianNa. E maka nina, marilah cidahken dage tanggung jawabta, uga kita banci ncidahken arah pengerana, perukuren ras perbahanenta, terpuji gelar Tuhan. Nina Yesus bage, "Arah kam terpuji Aku," nina. E maka ketika kita melakukan sesuatu adalah untuk guna kemulianta ateta, i jem kita situhuna enggo ndabuh ku bas dosa. E maka mari tole sisadari, Dibata itu yang Maha Kuasa, Dibata e si mada kuasa, janah kita me tinepaNa si istimewa. E maka la banci lang iulihi kami, lit je tanggung jawabta guna njaga ras pekena-kena tinepaNa. Menjaga gelah ula ceda tinepaNa e. Lingkungenta la ceda, rubia-rubianta pe banci lestari, bage pe manusia si deban banci rukur erbahan bagi si ajarken Yesus Kristus. Si peduaken, selain jaga, kita juga harus memperbaiki, mpekena. Pekenalah tinepa si enggo ceda e. Bagi kata kami ndai arah datas, mari kita sipekena dirinta, sipekena lingkungan, sipekena hubungenta. Enda me sura-sura Tuhan. Termasuk nge situhuna uga tanggung jawabta memutus rantai penyebaran virus corona enda. Uga carana? E me sipahami tujun Dibata, gelah ulanai enda kerina kalak mbiar, lanai ceda perukuren tinepaNa e. Itu harus kita putuskan rantai penyebaran e. Alu kai cara? Ngikuti anjuren gerejanta, ngikuti anjuren pemerintahta. Ayolah jemaat Tuhan, ulanai kita mekeng. Ulanai kita siakap si megegehna. Ulanai siakap kita si beluhna, jangan pandang enteng terhadap virus ini. Tapi pe, ula ka kita terlalu mbiar. Jangan terlalu khawatir, sebab Dibata tetap erkeleng ate man bangku ras man kam. Sekali nari inget, Dibata nciptaken nepa kam ras aku. Bagi si ogenta i bas kejadin ndai, Dibata e ertanggung jawab nandangi kegeluhen tinepaNa. Alu syarat, dalanken kataNa. Si peduaken, bapa nande turang ras senina, tugas kalak si erkiniteken e me mpemuliaken gelar Dibata. Janah em situhuna mpemuliaken gelar Dibata e, nuduhken tanda kesetianta man si nepa kita. Salah sada bentuk kita nggit mpemuliaken gelar Dibata, e me uga kita nggit beribadah man Dibata. Aku pe adi sibegikenca kata ibadah, maka si lit bas pikirenta e me ertoto, rende, ngoge pustaka, megiken Dibata, nehken persembahen. Ya, memang payo e. E me bagin daripada ibadah. Tapi beribadah pe banci arah kita ngelakoken pekena-kena tinepaNa e. Gelah banci mehuli jadina. Enggo megati ikataken, beribadah banci arah pekena-kena e ningen si megati, ayolah, jangan lagi rusak lingkungan kita. Jangan lagi membuang sampah sembarangan, misalnya. Mari kita buang di tempat yang sudah ditentukan. Sama-sama kita supaya tidak rusak lingkungan tinepa enda. Mengurangi pemakaian plastik, pestisida. Uga kita banci gundari menjaga, menata lingkungenta yang asri dan bersih, yang bisa membuat kenyamanan kesegaran kita. Di gedung gereja kita, di rumah kita, di tempat pekerjaan kita. Adi bersih, tertata alu rapi, mahan bana nyaman kita je tading. Enda me pe salah sada tugasta beribadah man Tuhan. Terlebih-lebih pekena-kena rumah gereja Tuhan. Kita i Bambu Raya melala denga tugas ras tanggung jawabta. Ya, ngelitken ingan rumah PKPW-nta, rumah pendetanta, gedung KKR-ta si lenga situhuna permanen. Masih banyak hal-hal yang perlu kita lakukan untuk menata gedung gereja. Tapi la hanya gedung gereja, tapi pe situhuna gereja e me anggota jemaatna pe enda me dahinta guna pehulikenca. Uga kita ianjurken pemerintah hidup arah PHBS, pola hidup bersih dan sehat. Enda me tugasta kalak si erkiniteken. Arah kita banci hidup alu pola hidup bersih dan sehat, enda pe kita menunjukken banci beribadah nandangi Tuhan. E maka marilah dage iujungi kami khotbahta i bas minggu enda. Marilah kita mulihken jadi teman Dibata. Jadi kawan sekerja Allah, guna pekena-kena tinepana si enggo ceda enda. Baik kerna manusia, lingkungen, flora dan fauna, hewan, tumbuh-tumbuhen, e tugasta pekena-kenasa. Janah tek kita si perpudina. Percayalah, teklah kam man Dibata si erkuasa, maka Ia pagi ngasup pengadi virus corona enda i bas paksa si itentuken Tuhan. Dage sekali nari tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli, banci sinanami, janah tinepa si mehuli e banci mereken sukacita man banta. Terpuji Tuhan, mari siikutken kata Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kami berendu kesempaten guna megiken katandu. Pakeken dage kami, Tuhan, perkakasndu si enggo ndube itepandu, si enggo mereken tanggung jawab pendahin man kami sekalak-sekalak. Banci pakeken kami talenta kiniliten kami e, Tuhan, guna pehuli dan njagai tinepandu. Mulai diri kami, lingkungen kami, bage pe i bas kami bergaul. Bujur Tuhan, pakeken kami enda jadi perkakasndu guna si e, gelah terpuji Tuhan, ermulia Kam, i bas Kam enggo engkelengi doni enda. Amin. Bapa nande turang ras senina, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Nupung kita nehken persembahenta, ras-ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Ras kita erban pertoton persembahen ras pertoton sapatta, ertoto kita kerina. Ngataken bujur kami ku lebe-lebendu, o Tuhan Dibata, i bas Kam enggo masu-masu pendahin ras usaha kami, janah meriah kal ukur kami. Sada bagin ulih pencarin kami, enggo ndai isehken kami arah persembahen kami. Pasu-pasu dage persembahen enda, Tuhan, gelah banci ipakeken guna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gereja kami. Bapa kami bas Yesus Kristus, ertoto pe kami, gelah min gereja sebagai organisasi banci lebih berperan sebagai wakil Dibata i bas doni enda, guna njagai kerina isi doni enda. Terlebih-lebih pekena-kena manusia, gelah ngasup kerina nggeluh ndauh i bas dosa nari. Bage pe Tuhan, totoken kami, gelah kami kerina masing-masing awan perpulungen. Ngasup kami jadi perpanjangen tan Dibata, guna ngkelengi alam lingkungen kami, sinuan-sinuan, rubia-rubia, bage pe teman kami manusia. Alu bage Tuhan lit terjadi keselarasen, gelah kerina tinepa banci nggeluh alu mehuli, hidup di dalam keharmonisen, tama guna sada ras si debanna. Bapa kami bas Yesus Kristus, rikutken situasi si terjadi ras bangsa negara kami bage pe doni enda. Maka Tuhan, rikutken pandemi COVID-19 enda, mbue kami kerina Tuhan ngawan perpulungen iderpa perbeben. Uga kami banci nggeluh i bas erbage-bage keterbatasen. Tapi pengarapen ras kinitepetken kami tetap megegeh man bandu, Tuhan. Bage pe la kami lupa ertoto man senina turang kami, si tuhu-tuhu enggo banci berdampak kegeluhenna erkite-kiteken COVID-19 enda ku ekonomina. E maka Tuhan, totoken kami sampati ia. Dinganlah Tuhan si ncukupi keperlun kebutuhen geluhna. Dingen ngapakeken pe kami kerina ngawan perpulungen, organisasi ras kalak si deban, guna banci sisampat-sampaten Tuhan, guna nampati teman kami si tuhu-tuhu enggo berdampak akibat COVID-19 enda. I bas kesempaten enda pe ertoto kami, Tuhan, kerna anak-anak kami kerina, si paksana genduari bas persekolahen ras perkuliahen. Mari Tuhan jadiken anak kami gelah tetap semangat, ula sempat turah rasa kebosanen, gelah alu bage Tuhan tetap semangat ia erlajar. Bage pe pengasup Kam kerina orang tua, gelah banci berfungsi sebagai guru, banci berfungsi si ngajari i bas rumahna masing-masing. Gelah alu bage Tuhan anak-anak kami i bas suasana COVID-19 enda pe tetap ingetna tanggung jawabna selaku anak sekolah. Bage pe sampati kami kerina Tuhan, serayan Tuhan, gelah banci kami tetap ersada ras megegeh melayani Kam. Sebab e me tanggung jawab kami si enggo itepandu ndube, ras enggo berekenndu man kami kerina dahin-dahin. Kami pertua diaken, pendeta kami, pengurus PJJ kami, pengurus persekutuan kategorial kami, pembangunan, panitia pembangunan, ras kerina si debanna, Tuhan. Bapa kami bas Yesus Kristus, la pe kami lupa Tuhan ertoto kerna senina turang kami si enggo muat bagin guna pekena-kena gereja Tuhan. Terlebih-lebih senina turang kami si enggo alu meriah ukur erkemalangen man Tuhan, enggo sehkenna persepuluhen ntah pe bagin persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur man Tuhan, i bas ia nggejapken erbage-bage pemere Tuhan. Pasu-pasundu senina turang kami, pasu-pasundu pe persembahen enda gelah banci ipakeken bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami Tuhan pemerintah kami gelah alu payo pemerintah kami baik i pusat nari seh ku ingan kami sekalak-sekalak, banci erban kebijaken guna ngaturken situasi pandemi enda, bage pe banci nampati kerna sosial ekonomi man masyarakat kami Indonesia enda. Bujur Tuhan, labo lit gegeh pemeteh kami guna kami ndalanken kegeluhen kami bagi si tudu peratenNdu, tapi adi kuasa Kesah Si BadiaNdu nampati kami, banci ilakoken kami alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji gelarNdu Tuhan arah kai si ibahan kami. Alemi kami i bas salah ras dosa kami, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sibelasken perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man banta arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehta arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna peteguhi persadanta man Dibata, sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 202. Mari dage ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Yesus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenta ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kita njagai dirinta, bage pe njagai persadanta ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenta erpalasken persadanta ras Kristus Jesus. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung, Dibata si masu-masu.